Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna ĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ. Tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta Akenya nĩ akye nũndũ yu mayĩtĩkĩla kũkengethw'a na mbesa. And I agree that peace is not negotiable. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. President Ruto kũweta mũuo nĩ wa lasima Kenya, aiweta ũsakũani mũnene ũkeethĩwa wa mũuo. Mnataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Kwa hivyo 2027, tuko na kijana wetu pia. Kijana ambaye anaitwa Sifuna. Linda Mwananchi kũweta Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna akeethĩwa ĩlevenĩ ayĩĩtya kya ũpresident. Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Mayala ũngama yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ Raila ona atevo, nũndũ ena MPs me aingĩ. Ona na andũ make ona Kabulinĩ mainengwa we. Twĩvũthĩthya Kalonzo nĩkĩ? Na nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla ũndũ ngalĩko ya ũlei na silikalĩ siendee kũvangĩĩa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩvo twĩtha twĩsisya mosũngĩo maku tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana maũndũ ala maendee vaa nthĩ ya Kenya nĩmaetete ũalyũku na kũalyũla ilĩko sya ene nthĩ kũmanya na kũeka kũsesengwa na malĩ yoo, ĩngĩ kũmantha kana kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Church kũya Tsekuru, Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ya Kenya mwaka wa 2024 nĩkw'o kwaetie mawalyũku aa yu ekũlya atongoi kũtongoesya na ngelekany'o na kwĩyumya kũthũkũma mwene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi. Aineenea kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian, Tsekuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana yu kumana na maũndũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla nthĩ ĩĩ ya Kenya, nĩmaalyũlĩte Kenya kwa kũvingũa ilĩko sya ene nthĩ, kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ, kũatĩanĩa na katiba, o ta ũu kũlea kũsesengwa kwa ũlaisi. What is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pastor ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. O wĩ o vo, Kalonzo aikathĩa kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo maetete moalyũku aa kwĩ ene nthĩ, ala ũkũweta ta mavingũĩte metho ma ene nthĩ aingĩ. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii, Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema, "Nyinyi mumeharibu nchi yetu." Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu. Na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Lakini wale watoto, tukio hilo ndilo ambalo limezaa Ol Kalou. Hawa watoto ndio wamezaa. The same Spirit of God, the living God, is what has now descended on the people of Ol Kalou. It is revolution time. Kavindanĩ kau, Kalonzo aikũlya atongoi kũtongoesya kwa ngelekany'o, kũthũkũma ene nthĩ vate kwĩyenda, ainengane ngelekany'o ya ũtongoi wake na silikalĩ ya mũsumbĩ wa tene mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta kana nĩmaetie maendeeo kwĩ ene nthĩ vate kwĩyendeesya. Kiongozi ni yule anafanya haki. Na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example. Do justice. Wewe jinyime kwanza, ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, Head of Public Service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi, 'cause iko na eight lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia, akaniuliza, "Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda, hakuna jina?" Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian, Sikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. President Ruto easya kana mũuo ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩneenanĩw'a kana mũuo nĩ wa lasima kwa nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya Amagoro, Teso South nĩ kaũntĩnĩ ya Busia, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana kũkeethĩwa na ũsakũani wa mũuo 2027, aiweta silikalĩ nĩwĩka ũndũ vatonyeka kwĩkĩĩthya nthĩ yĩnathingithĩka. Aiweta nĩmekũminana na mbũli na ila mũno syĩvithĩte syĩtwanĩ ya maandamano. Caro Mũnyoki nĩ mũandĩki witũ na ena maũvoo asu. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene mwaka tũendete na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo siendee na ũkũsĩĩwa kumana na makundi ma mbũlĩli. Yu President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana ũsakũani ũsu ũkeethĩwa wa mũuo. And I agree that peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo, we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwilĩlwa moko kwa Doctor Vitalis Ekuru kũtw'ĩka bishop wa kana wa kanisa wa ACK Diocese ya Katakwa kaũntinĩ ya Busia, President Ruto ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkũminana vyũ na mbũlĩli. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma, wakati mambo ya uhalifu ilizidi, na hatukukubaliana kama taifa, hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani? Kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana. Sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanaleta fujo kila mahali. So, tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie. wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwenda atongoi onthe manewe mwanya wa kwĩyĩelesya kũla kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ amenda atongoi aa mekĩĩthye mũuo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mbũmbano sya kĩũteti. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda waeleze ajenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, pia wapate nafasi ya kuzungumza. Lakini sote tuhakikishe ya kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. Kwa hivyo, tuendelee namna hiyo na tushughulike na mambo ya maendeleo na umoja wa taifa letu la Kenya. That is our commitment. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsya minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma ũseseĩ vandũ va kũminana na mbũlĩli. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Teresa kũya Imenti, kaũntĩnĩ ya Meru, Gachagua nĩwaweta atandĩthya ma nthĩ sya nza mathĩna ũseseĩ wa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Ĩngĩ ayumanĩa ũneeni wa minista wa ũiiti Aden Duale kwa kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Kĩmani. Susan Kavili na maũvoo asu. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamũkosoa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũtwaĩĩsya siasa vandũ va kũthĩnĩkĩa mbũlĩli. Aiweta ũvungũlu wa mũuo ta wĩkinyĩĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Alikuwa anaongea tu once. Na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei. Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Ona ũu wĩ o vo, ndongoi ĩĩ ya DCP nĩyaendeea kũmũtũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kwa andũ ma Mount Kenya, aithingĩlĩĩla kana wendi woo nĩ kwĩthĩwa na ngwatano. Si ametuita mafisi? Basi, mafisi mkuwe tayari. Na mnoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us. Aineenea kanisanĩ wa Saint Teresa Catholic kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwamweta President William Ruto ta mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ayosa ĩvaki kũtwaĩĩsya mĩlati na mbee, vala wasya Mũsumbĩ Ruto anendaa silingi bilioni 3 kwĩtĩkĩlya kũendeea kũthũkũma kwa vandũ va kũvundĩsya ita sya Uingereza kana Batuk. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale, iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit. Inaitwa Batuk. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defence and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, "For us to renew the contract, we want 3 billion shillings." Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Ĩtina wa ũthaithi, mũtongoi ũũ nĩwaendeea na kũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya Meru. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ikundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi kwa mũthenya wa kelĩ nĩyamba kambi ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua wa nthĩ ya Kenya, na vala matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna matwaĩĩsya ũmbano mũnene wa awanda kĩwanzanĩ kya Posta kauntinĩ ya Bungoma. Atongoi aa maineena nĩmaweta kana yu kyalo kya Edwin Sifuna kũkita kĩvĩla kya ũpresident nĩkyambĩĩa, na kĩeleelo nĩ kũmwĩnũkya President Ruto, maithingĩlĩla kana nĩmeũthi ũkwatana na atongoi angĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei mwaka mweũ na livoti ĩsu. Kĩuutani. Makili ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Bungoma mayumĩlya kũmathokya atongoi ma ikundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna. Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ na ũla wĩ wa kũsyoka mũsyĩ kwake nĩwonany'a mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi, ayĩvĩta kũmwĩnũkya President William Ruto. Munanichocha. Munanichocha. Hii ni moto ya masakari. Ni ya masakari. Ni ya magazeti. Nitageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka kwa debe. Tukutane na huyu mtu mulu. Watu wa Bungoma, niwaulize, mnataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Nataka mseme kwa sauti, Kasongo asikie. Mnataka apewe kiti gani? Na nimekuja na kijana wenu. Sasa huyu ni wenu, sio wenu? Wenu, sio wenu? Wenu, sio wenu? Kwa hivyo 2027 tuko na kijana wetu pia, kijana ambaye anaitwa Sifu, anaitwa Sifu. Ndongoi ingĩ na ila syĩũkwata mbau Sifuna nĩsyaweta kana ikundi yĩĩ ya Linda Mwananchi yĩthĩwe yũka vamwe na kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ya ũlei kũneenany'a na kwalany'a nzĩa sya ũsinda ũnyuvani ũkĩte. Na sisi tunasema hivi kwamba Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate, akae na wengine kama ni candidate. Twende kule Nyanza, tuone wale Wajaluo kura wanakupenda, tuone wale wa Kisii kura wanakupenda. Tukitoka hapa, tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo, twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini, tusikizane. Tukitoka hapo, twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G. Riggy G ria. Riggy G ra. Riggy G pim. Riggy G tear gas. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũmbunge wa Kitui Central, Makali Mulu, nĩwaveie ĩtheka maũsũngĩo ma ũkunĩkĩli wa TIFA kũkũnĩa ũla wĩna ũatĩĩi mũnene ĩsembanĩ ya ũpresident, ũla wonanĩtye Ruto atongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, nake Kalonzo na kĩlungu kya 13. Yu Makali asya ũkunĩkĩli ũũ nĩ wa kwasya Akenya na ũlikĩlĩlĩtwe nĩ ũteti. Easya ũkunĩkĩli ũsu ũikũendany'a na ũndũ maũndũ ma ũteti mailye kwa oyu. Vala aineena wakũlya vatonyeka ata Kalonzo akethĩwa na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, vala mbeenĩ ũkunĩkĩli ũngĩ ũnonanĩtye na kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mchungaji evoya. Mũyumba wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu nĩwavũthĩĩsye vanene ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya TIFA ĩla yonanisye nguma sya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka syendee na kũtheea yasianywa na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe mwainĩ wa katatũ, vala Kalonzo Musyoka waĩ na nguma sya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 aatĩĩe President William Ruto. Ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi wonanisye kana Kalonzo yu akwete kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, kĩndũ kĩla Makali waleana nakyo na kũweta kana ũkunĩkĩli ũũ nũlikĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ no kana kũtheesya Kalonzo na kũkiakisya silikalĩ na mũtongoi wayo President William Ruto no kana oneke nĩwe wĩna nguma ila mbingĩ. Inyuĩ nĩmũnoonie mu wa katatũ? Kĩndũ kĩtawa opinion polling kĩneekiwe. Mwĩsĩ opinion polling nĩ kyaũ? Nĩ survey. Andũ ma Kenya manakũlw'a ũketha nĩmũkũnaa siasa sya ũsumbĩ mũkũnĩa ũ? Mwei wa katatũ manasya makũnĩa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka 25 kwa ĩla 100, manasya makũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Na ethĩa Kalonzo wa Musyoka atiĩtwe nĩ Mheshimiwa Rais na kaindo kanini. Nĩkyo mũnonie kĩu? Mwĩaĩ nĩsitangazwa. Ai mekie ĩngĩ. Makya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩumie 25%, oka 13%. Ũno ũtonyeka nĩ ĩlĩ. Makali enda Akamba maikathingithw'e nĩ kĩu na kwĩyũmbany'a kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mateũlulutĩkw'a nĩ kĩla wakĩweta ta nzũ sya Kalonzo. So we want to say this. Some of us are experts in this field of opinion polling. As somebody who has done statistics to the highest level, it is not possible to get results like we saw yesterday. And we know very well it is the government playing around with the figures so that they send us that impression. Tunawaonea 18. Tunawaonea nini? 18. And we are sure you do whatever you want to do. Akenya makũnaa kula mevĩndũka. Kani mũvĩndũka andũ maitũ. Mũyenda na mũtayenda, the next president of the Republic of Kenya is none other than Doctor Stephen Kalonzo wao. Twĩ mwa andũ maitũ. Makwenda mana kwĩka ata? Because nĩtwasyo tũkwanĩla tũkĩnda direction ĩsu. Mũyumba wa Kĩtui kya Katĩ enda Akamba mose kula kwa wingĩ na kwĩyũmbanĩsya kyalo kya kũthi na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũlika Ikulu mwaka twathi. No mũvaka twĩyove kavyũ kũlĩ. Kwoou tafadhali twakisye twĩ na kura na twĩ na ivandĩ kana ngatwĩyũmbany'e kaũ ũsu. Kwoou nyie Makali wa Mũlu nĩngũĩkĩĩa twakũna kĩu nĩtũũthi State House. Inyuĩ mwĩ na mũĩkĩĩo ũsu andũ maitũ? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwĩtĩkĩlana na kĩkundi kya Linda Mwananchi kana seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, aiee, etya kĩvĩla kya ũsumbĩ, etya kĩvĩla kya ũsumbĩ esĩkanĩe no twĩsĩ Kalonzo. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, aiee, Sifuna ndanamba ũkomaa. Mũndũ ũla ũtoetye nĩ Kalonzo. Makwate Kalonzo mbau tũokolewe. Maikaete ĩtomo nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akwasya hapana. Makwate Kalonzo kw'oko okĩlye kĩvevelo. Nĩ Kĩmeu kuma yĩ Kĩthukĩ. Ene Mwĩa kuma Mũlolongo akasya no, cause he has no party but he can deputize Kalonzo Musyoka. Nĩ Mũlwa. Mũlwa akasya, Mũlwa Mwosya kuma Kitui Central Kavalo sub-location. Ũngĩ akasya, aiee, ũsu nĩ woni wa kĩvasũ wa Kĩkuswĩ, asĩte aiee. Nĩ katĩ wa maũtũmano matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, tũkĩthĩwa tũsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na tũtaminũkĩlĩte tũkwendeea kwosa maũtũmani maku. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa stima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa stima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masakũ, na wosani nĩũendeeye. Ũkati ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya stima ĩseũvaw'a, kamota ka stima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya stima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwei ũmwe, myei 3, nginya myei 6, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723 15 25 15, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masakũ, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola visi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Thokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ mbee wa 40,000 kuma isionĩ sya Utawala, Githunguri na Mavoko mekwatĩwa kũtetheka na kĩw'ũ kĩseo na kĩtheu kya kũtũmĩa ĩtina wa kũthela kwa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Utawala. Ainene ĩtina wa kĩkalo na amwe ma ene ianda kĩwanzanĩ kya Little Angels ngalĩko sya Utawala, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma kĩw'ũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩyalikĩlĩĩla na kũendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala mekũmbĩlĩte imwe sya soko ila sitwaanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Aiweta soko isu ta syĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ na kĩw'ũ kyaĩle ũkwatĩkana kwa wingĩ. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, nĩ kana no maendee na mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tumekuwa na wananchi wa Githunguri, tumeongea, tukajua the costing of the last mile connectivity, na agreed that within the 191 courts, tutakaa chini na wao on Wednesday, ndio tuweze kuona how much we require for every court, so that we resolve that, so that in the next 2 months, all the courts should be having water in the next 2 months. O kavindanĩ kau, Kũyũ nĩwamĩkũlya silikalĩ ya ĩũlũ kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ isionĩ kana sokonĩ ila itũanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nũndũ wa wongeleku wa namba nene ya andũ ala mekwĩkala isionĩ isu. And this is my appeal to the president. There is no Nairobi without Mavoko. There is no Nairobi without Kajiado. There is no Nairobi without Kiambu. Those are metropolis. So when I look at the demand for water in Mavoko is more than 30 cubic in a day. We are only getting 9,000 cubic. We have a deficit of 21,000 cubic. Mũtongoi wa ekali ma Mũthwanĩ Dennis Oyunge, ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya asu ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩtheu, aiweta namba nene ya ene nthĩ nĩkũvikĩa kũtetheka. And if this is going to be achieved, this water connectivity for fresh water, I'm telling you, it's a major milestone, not only to our national indicators for access to clean water, even global goals for sustainable goals for clean water to households. Raphael Mutie kuma kampuninĩ wa Mavoko wa Water and Sewage Company nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmeũtata ũndũ vatonyeka kũminũkĩlya mĩlati ĩsu ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vate kũkua ĩvinda yĩasa. And I want to make a commitment as a lead agency, as a lead person in that process, that within the set timelines that we are going to deliver this project and ensure that all those are supposed to get water are connected and we are giving them water. Tumekuwa na shida kubwa. As we all know, maji yenye iko na sodium ya boreholes ni hatari kwa afya ya binadamu, hata kwa ujenzi ya manyumba. We are hopeful that through the grants and through the bodies that are involved, we are going to get a lasting solution na all will be well. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Doctor Samson Mumo, ũla wĩsĩkanie kwa ĩsyĩtwa Vaccine, ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, nũenda serikali kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kumĩla nesa kũkũna ilovia sya kũkwata mbau masukulu kana capitation. Samson eweta kana masukulu maingĩ methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũtwaĩsya kĩsomo kya CBE kumana na kũselewa kwa ilovia isu kana masukulu kũkwata ilovia nini na kũvalũkya masomo kwĩthĩwa asyai mate na ũtonyi wa kũũngamĩa ngalama ila syĩvo. Aneena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya kũnenga aũme ma kanisa wa AIC kana CMF mĩtambonĩ mavalũa ma kĩsomo kya ndĩni. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Doctor Mumo aweta kana mũvĩa wa kĩsomo vamwe na silikalĩ nĩvalũkĩte mũno maũndũnĩ makonetye kũnengane ilovia sya masukulu, kĩndũ kĩla kĩkĩte ũmo mwingĩ kwa kũea amanyĩw'a masukulunĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma inengo ĩla amanyĩw'a meũsoma kĩsomo kyeũ kya CBE. Silikalĩ nĩkailĩte mũno katika capitation. Nĩtũkwenda ũtheu mwĩanĩu wa capitation ĩla yumaa ĩkanenganwe masukulunĩ, na kĩla kana na mũsyai wako kana guardian nĩwaĩlĩte kwĩthwa esĩ kailika sukulu na kayuma kanewa kyaũ nĩ silikalĩ, kuma level ya nthĩ nginya level ya ĩũlũ, mũno mũno kĩsomo kĩĩ kya CBC, kĩla oyu kĩũkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ma infrastructure, funding na maũndũ angĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtwonete mathĩna katika co-curricular activities. Syana siitw'ĩka siithi mbee nũndũ sii na funding, kana vaitw'ĩka maũndũ mayĩũkwa nũndũ vaingwa capitation. Silikalĩ nĩ come up clear, tũmanye capitation yĩana ata, na capitation ĩlikaa ĩvinda yĩana ata, na ĩlikaa yĩana ata akauntinĩ ya sukulu. Nĩtũkwenda promotion sya alimũ free and fair, na mũno mũno alimũ ala mastagnated, especially job group C3, ala mastagnated, mũno mũno maika subjected to interview. Nĩmakũlya silikalĩ yitũ ya Kenya through parliamentary committee na through education boards syonthe sya Kenya, yitũ ya Kenya, ikunĩkĩle mũno interview ila syũkĩte kwĩkwa sya promotion, nĩ kana syĩthwe syĩ free and fair. O ta ũu ena nzama ya kũandĩka alimũ kũĩkĩĩthya kana mĩsaala ya alimũ ndĩnatilwa koti wĩ ĩũlũ. Nĩwenda ĩngĩ maũndũ ma kwambatĩa alimũ ndeve makunĩkĩlwe nesa na kwĩthĩwa na ũlũngalu na umĩlu mwingĩ. Ũndũ economy yongelekete kana yũkĩlĩte ĩũlũ, nĩngũkũlya silikalĩ kwĩsĩla William Ruto, mũsumbĩ, nĩ kana increment ya alimũ ĩsiw'e nesa nĩ nzama ya SRC yũke yĩ validated kana yĩthĩwe yĩ na waĩlu, na ĩyĩeka ũtaxiwa. It's like give and take. Na kĩu ta vaccine, nyie ndiũngama nakyo. Aneena ĩtina wa kũkũsĩĩa kũnewa mavalũa kwĩ asomi kana atumĩa ma kanisa wa AIC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũtavany'a wa kanisa ũũ, Julius Mulwa. Ĩla tweethĩwa na atongoi mesĩ ndeto ya Ngai kana athwii ndetonĩ ya Ngai, nĩtwĩthĩawa na mbaĩ nzeo, community nzeo, na nthĩ nzeo. Nĩngwona maũndũ ma goonism mongelekile mũno. Yu vaa kanisanĩ ndwĩsa kwona goon, na nĩnonete andũ maililitĩka mũno nĩ ũtongoi mũthũku ũtesĩ Ngai. Ĩla andũ mamanya Ngai mbee, yaani, seek the kingdom of God first, and the other things shall follow. Ona parliament, ona atongoi, ona asumbĩ maitũ mamanya Ngai, tũkethĩwa na ũtongoi mwaĩlu, na mũno mũno ũsakũani ũkĩte, tũkethĩwa na ĩvinda ĩseo na yĩ laisi, ĩte ya ũaani, nĩkwĩthĩwa maũndũ ala mathũku nĩmongelekile. Tũsũvĩe mĩsyĩ yaitũ na aũme onthe nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, nũndũ ĩtũnengeletĩte wĩa witũ. Nũndũ ĩtwĩona andũ aingĩ idlers nthĩnĩ wa mataoninĩ, wathi ũkethĩa mũndũ nũũ ena vinya na ndekũtethya. Nĩngũmwĩsũva ndaĩanĩ ya Yesũ, nũndũ vau mũndũ ilyĩ mana, nĩvo Satani ũkwosa mwanya, na ũyĩsa kwĩthĩa maũndũ nĩmathi naĩ, kũya nĩkwooka, na maũndũ angĩ mathũku nĩmavikĩa kwĩthĩwa mayũka. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, PS Mary Muthoni, nĩwaumya ũkany'o kwĩ amũika ĩũlũ wa kũlika mĩteonĩ ya atongoi ala matwaĩte mawendi moo mbee na kwenda kũmatũmĩa kũlua nduthi vandũ va kũmatetheesya kũmokĩlya. Kwĩanana na Muthoni nĩ kana yu vatialĩte kavinda kanini ũnyuvani ũtwaĩwe, na ateti maendee na ũsyĩmana na mũika mũnini kũmalikya maũndũnĩ mataĩlĩte. Aĩ menda kũtũmĩa ĩvuso yĩu kwĩkonĩa na mawalany'o ma silikalĩ kũunĩka. Kavindanĩ kau nake, komishena mũvĩanĩ wa ũai wa ilovia, CRA, Benedict Muasya, nĩwenda silikalĩ kwosa amũika aingĩ kuma Ũkamba kũlika mũvangonĩ wa silikalĩ wa internship ta nzĩa ĩmwe ya amũika kũkwata ũtũĩka. Tuangazie amani katika nchi yetu ya Kenya. Tusije tukatumiwa kuangamiza wengine, tusije tukatumiwa kuangalia wengine na vijicho mbaya, kwa sababu unasikia sisi, nyinyi ni wanabiashara, na mwanabiashara habagui. Lakini pia kukukumbusha, serikali inakujali wewe. Kwa hivyo, tukielekea katika 2027 general elections, I would pray for peace, I would pray for unity. Mimi ningewauliza na nikawahimiza vijana wale wako hapa, muangalie every opportunity yenye serikali inapeana, kama ni opportunity yako, and grab it. People in the jua kali sector, wale wako hapa Machakos, wale wako Kitui, wale wako Makueni, na eneo hizi zimekaribia Ukambani, every time there's a project, we want our artisans, our jua kali artisans, to be given opportunities to be suppliers of things that we don't have to import. Vijana wetu ambao wametoka university, kwa sababu hawa vijana inafika wakati wanaambiwa, "Tupatie CV na utupatie ikiwa na experience." Sasa experience ya kwanza ile tunataka ni every time the government is taking the next cohort of interns to consider a large number from our region so that our kids who have just transitioned from universities can get opportunities for on-the-job training, build their CVs, and also get opportunities because most of the times vacancies arise while you're still serving your one-year internship. Ĩtina wake kwĩyĩkĩĩthya ta we ũkũkũma mũno ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ kwa kyama kyake kya DCP kũsinda ũsakũanĩ mũnini wa Ol Kalou kaũntĩnĩ ya Nyandarua, Rigathi Gachagua nũlasimĩkie kũvanĩĩa ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ ya kaũntĩ sya Embu, Meru na Tharaka Nithi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East, ĩlembeta ĩla amwe ma atongoi mayo methĩĩtwe maisukumĩĩa ĩtilanw'e kuma ĩlembeta ya Mount Kenya West. Kumana nayo kwĩthĩwa ĩteũkwata mbau Professor Kithure Kindiki tawe Deputy President, Ũneeni ũla Kindiki wĩthĩĩtwe aivyaĩa ĩtheka aiweta kĩĩma nĩ kĩmwe. Gachagua e kĩĩmanĩ kya ũmĩlonĩ wa sua, nake Edwin Sifuna atongoesye Linda Mwananchi kũsyĩma ĩlembeta ya Western. Sifuna, ũla ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya TIFA kyumwanĩ kĩĩ, wonanisye nĩwe namba ilĩ kwa nguma masembanĩ ma kĩvĩla kya president, ĩtina wa President Ruto, ĩtambya yĩla yĩendee kũsanga ngalĩko ya ũlii kũkonya ũla waĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kyoo vala atongoi ma Kenya Kwanza mekwenda Kalonzo Musyoka athũkũme na President Ruto nũndũ nũminĩte kũsangwa masavunĩ ma ngalĩko ya ũlei. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nayo wasya kana vinya wa kĩũteti wa President William Ruto kĩĩmanĩ ũnanambĩĩsya kũtheea kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa kyama kyake kya UDA kũsindwa ũsakũanĩnĩ mũnini wa Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua. Minista wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Geoffrey Ruku anatongoesye atongoi kĩvathũkany'o ma kaunti sya Mount Kenya East ila nĩ Meru, Tharaka Nithi, Embu na Isiolo kwĩthana na ĩlembeta ya Mount Kenya West maiweta kana mayĩtaĩre kwĩkala nza wa silikalĩ tamo. Atongoi aa methĩĩtwe maikonany'a ĩlembeta yu ya Mount Kenya West ila nĩ kaunti sya Kiambu, Nyeri, Murang'a na Kirinyaga kwa kũema kũkwata mbau Professor Kithure Kindiki tawe Deputy President o tondũ maneethĩĩtwe maikwata mbau President avĩtu ma Mount Kenya, vamwe na ũla ũnaĩ Deputy President mbee wa Kindiki, Rigathi Gachagua. Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes. Sisi ni jamii moja. Atena ũkũmũ ĩũlũ wa kĩĩma kyonthe kĩla kĩendee kũvĩndũka kuma kũkwata mbau kyama kya UDA na kwambĩĩsya kũkwata mbau kyama kya Rigathi Gachagua kya DCP kĩla neti yakyo ĩnakwatisye ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kyumwa kĩĩ, Kithure Kindiki aendee kũkita mwanya ũla wĩkalĩle wa Deputy President ungu wa President William Ruto kwĩanana na namba ya kula ila ũtonya kũete kuma kĩĩmanĩ masembanĩ ma ũsakũani tũendete. Mwanya ũla waumĩlilwe mata nĩ atongoi ma kyama kya ODM kuma malembetanĩ ma Nyanza, Western na kĩsũanĩ. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou, I have sent word to our son, Professor Kithure Kindiki, to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Maendee kũsola kĩkosi kya kũkwatana na mĩmeo na President William Ruto ũsakũanĩnĩ tũendete kyumwa kĩĩ, mũnini wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nũnakomanĩte na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ũla wikendi ũtongoesye kĩkosi kya Linda Mwananchi kwĩkũnĩa maleve ĩlembetanĩ ya Western. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA nĩ kana Sifuna nĩwe namba ilĩ kwa nguma ya ateti ma kĩvĩla kya ũpresident na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, ĩtina wa President William Ruto ũla wĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, na namba itatũ nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala atongoi ma Kenya Kwanza manamwendie Kalonzo kũkwatana na kũthũkũma na President William Ruto. Maiweta kana kalata nĩkathaũkiwe nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa Kalonzo kũvatwa kũkĩlya kĩvevelo kya president ngalĩkonĩ ya ũlei. Siitwi SG tena siku hizi, sio naibu wa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG, ninaenda kwa HE. Na unajua HE. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala Professor Philip Kaloki ũla ũnaĩ mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper kaũntĩnĩ ya Makueni ũnavĩndũie kĩnya na kwambĩĩsya kũkwata mbau President Ruto vala wĩ katĩ wa ateti angĩ ala kyama kya President Ruto kya UDA kĩũngamĩtye ũsakũanĩnĩ tũendete kaũntĩnĩ ya Makueni. Ta mbee amwe ma ateti ma ngalĩko ya ũlei manawetie vanie kũvalany'a ngome ya kula sya Kalonzo Musyoka, ũla ũendee kũkũnĩwa maleve myei kauta mbee wa ngalĩko ya ũlei kumĩla mũteti woo wa masemba ma kĩvĩla kya ũpresident. Yu wĩa wake nĩ kũola kula sya Kalonzo. Yu vau yu nĩvo tũũvanda ndani twĩ nake. Yu kemba evangĩte kũsindana nakwa, nĩ mũkũna tene. Kwakya tene. Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩva? Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ Raila ona atevo, nũndũ ena MPs me aingĩ, ena senators, ena women rep, ona nĩona andũ make ona kavulĩnĩ mainengwa wĩa. Tĩvũthĩthya Kalonzo nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, kwani ko tĩmenete? Nĩtĩmenete? Tũeke kwĩmena. Nũndũ kwĩka syĩndũ ingĩ nĩ kwĩmena. Ona kengwa wendete mũndũ ata, kengwa nde na mbaĩ nde nayo. Ona famĩlĩnĩ, mũndũ ũla ũtembethaw'a ena famĩlĩ, tyo ũkanaw'a, akewa syoka va, ũsyoke va mũsyĩ, tiw'o? Mwa tafadhali mbaitũ. Tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wao. Ũteti w'onthe wũka kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũendee kũtũlwa mũtĩ kwa ũneeni ũla ũtonya kũthathĩa wanĩko na kaũ va nthĩ ya Kenya. Wakana ĩlembeta Mount Kenya nĩmeũmantha kĩkundi kya kũsesea atongoi ma ngalĩko ĩlĩ kumana na mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa na kũlua nduthi mbũmbanonĩ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩkwonany'a Gachagua na mũvango wa kwambĩĩsya nguthu ya alei ta ĩla ya ũsakũani wa mwaka wa 2007 ya Mungiki. Kĩndũ kĩla ũnawetie ndesa kũkĩtĩkĩla vamwe na mbũlĩlĩ ila syĩthĩĩtwe iliwa nduthi, o tondũ President William Ruto ũnanenganie mwolooto kyumwanĩ kĩĩ. Our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa va Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ ĩvindanĩ ĩte vaasa, ũneenany'a ũsu nũkwĩthĩwa ũyĩendeea kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ, kana we nũkwĩtĩkĩlana na Linda Mwananchi kana seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya president 2027. Kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkumũkanĩlye ya Facebook, Benson Mutiso akasya thĩĩ. Frank akasya bado wanamdanganya, ataanguka vibaya sana. Sylvester Mutunga akasya ũsu nĩ mwaki wa nyeki. Cosmas Kyalo akasya bado sana. Nico Mũsũngũ akasya bado. Joel Ndolo nake akasya bado. Ian akasya ĩĩ tena mũno, nake Rosemary Mwikali akasya bado. Simon Muthengi akasya thĩĩ. Chris Kim akasya bado sana, hiyo ni kupea Kasongo two term. Muteshi akasya anaweza, nake Frank Mukune akasya bado sana. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ũngĩ akasya Mũtongoi TV, kĩvĩla kĩĩ kĩenda mũtongoi mũkomau kĩ ũtongoi, nake nĩ Doctor Kalonzo. Sifuna alike nthaunĩ sya Kalonzo aewe kĩsiasa. Ũsu nĩ Peter Mboya kuma kũũya Kĩlũngũ. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo kana maũtũmani kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, ndikwendea kĩwĩo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 13 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 16 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili